Muab nuag. Yog mas yog, Hnub no peb noj tshoob lawm, tiag, saib, ib phaj nqaij loj loj lawm. Peb tus tub hluas tab tom tshuav nqaij thiab. Kuv mus tau rau kab tshaj, yau yom, tus tod yom. Tab rog rog rau yom. Tais yog yog tus yuav ua. Pab no tab tom tsuav zaub npua thiab tsuav poj de, qaub qaub no na. Kuaj tso tib tsaws saib na has. Nyob ua tim lub zos. Tus tom roob ntsej kuv hais tias koj nom thaiv na, koj thaiv na.